Aalisarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen tamassa. Partiiqatit ernumapput taavalu aamma akitsuusersuiniarneq akueriumanngilaat, paasilluarsinnaavigit? Ilaana uanga aamma taamaattoqassappat ernumavunga. Aalisartut eqqarsaatigalugit kisianni aningaasanik inatsimmi taamatut saqqummiussinngilagut, ataatsimilluunniit taamaattoqanngilaq. Kisiannimi aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqarpoq akitsuusersorneqassasut qaqinneqartut aalisakkat suulluunniit tamarmik maani. Tassa maannakkut akitsuusersorneqartut saniatigut qalerallit avammut nunamut tulaasat suliarineqanngitsut taamaallaat akitsuusersorneqassapput 15-imi. Tassa taakku kisimik aningaasanik inatsimmiipput. Uani aningaasaqarnermut naalakkersuisut eqqarsaatigisaat tassaavoq nalilersorneqassasoq, aalisakkat suut akitsuusersorneqarsinnaasut aamma Islandimiut assersuunneqarsinnaanngilagut ilumoorpoq pingasoriaammik sisamariaammilluunniit akisunerup saarulliit aalisartunut tappavunga, uagullu maannakkut pingasoriaammik sisamariaammilluunniit akikinnerupput. Taamaattumik imminut assortuulluinnaqqissaarpoq 1500 kroner anguallaaqimmat peeratsigu ukiumut akilertagaat. Taanna ukiumut ulluni agguaraanni koruunimineeqanneq naleqarpoq. Kisianni aalisakkat suulluunniit qaqinneqartut akileraarsorsussagaluaratsigit saarulliit eqqarsaatigalugit akisunerujussuarmik aalisartut akiliisassavarput. Taanna piviusorsiortuunngilaq. Finn Karlsen, taava imaappa aningaasaqarnermut naalakkersuisorlu illit aalisarnermut naalakkersuisut assigiinngitsunik isumaqarpusi? Naluara siunissami taamatut aningaasaqarnermut naalakkersuisut taanna siunissaq uani ukiut tulliani taamatut aningaasanik inatsimmi saqqummiussaqanngilaq, taamaattoqanngilaq. Aningaasanik inatsimmi taamatut akileraarsorsuunissaq suliarinngilarput ukiut tulliani. Kisiannimi tassa erseqqissumik aalisarnermut imaluunniit aningaasaqarnermut naalakkersuisut taamatut saqqummiimmat aalisartut ernumassuteqarput. Soorunami tupinnanngilaq taamatut kinaluunniit saqqummiigaluarpoq, uangaluunniit saqqummiigaluaruma akuerineqarsinnaanngitsumik kikkulluunniit tupigusussappat. Aningaasaqarnermut naalakkersuisut taamatut saqqummiinerani assorujussuaq tupigusuttoqarmat uanga tupiginngilluinnaqqissaarpara. Aamma uanga nammineq akuersaarsinnaanngilara taamatut aalisartut akileraarsorneqassappata aalisakkat qaqinneqartut tamarluinnaat. Oqareernittut 1500 kroner angigalugu akilersinnaanngimmat peerparput. Taava taanna peeriarlugu aalisakkat qaqinneqartut tamaasa akileraarsorsulissagaluaratsigit suli anginerujorujussuarmik aallerfigissavarput aalisartut. Ja. Finn Karlsen, tallimanngormat ilanngutassiaq Pila kattuffinnut tunngassuteqartoq atagu takulaariartigu. Ileqqaarniarneq ullumikkut taama ajornartigisoq ileqqaarniarneq suli ajornakusoornerulertussaavoq. Aalisartut ileqqaarniarnerat eqqorneqaannarani akiliisinnaassuseqarnerli aamma eqqorneqassaaq. Tulleriiaattumik immaqalu aamma sukkasuumik akiliisinnaajunnaarnermik kinguneqarsinnaanera takorlooruminarpoq. Taamaakkamilu aningaasanik aallerfigineqaqqissinnaanngilaq inniorumilluunniit. Aalisarnermut naalakkersuisoq Finn Karlsen, tassa kattuffiit oqarput aallerfigineqaqqissinnaanatik inniorumilluunniit. Kisianni tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq siunnerfigaa aallertoqartariaqartoq. Qanoq ililluni taava aallertoqaqqissinnaagami? Aallerfigineqarsinnaanngitsut. Tassa uanga oqarnittut aningaasanik inatsimmi ukiut tulliani ataatsimilluunniit taama ittumik akileraarsorsuunissamik siunnersuuteqanngilagut. Kisianni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq oqalupput taamanna, ukiut tulliani taamatut pineqarsinnaanngilaq. Ukiut kingusinnerusoq eqqarsaatigisimassagaluarlugu taava oqallittariaqarpugut sunaana anguniarneqartoq taamatut. Tassa illit aalisarnermut naalakkersuisutut imatut maannakkut oqarsinnaavigit aalisartut aallerfigineqassanngillat aningaasanik inatsisissami? Aap, eqqortumik oqassaguma oqassaanga, aappaagu aallerfigineqassanngilluinnarpoq, aningaasanik inatsimmi taamaattumik takusassaqanngilagut.